Pernah tahu kenapa kebanyakan lambung kapal berwarna merah? Warna merah ini awalnya muncul karena oksidasi tembaga, yang dulunya umum digunakan sebagai pelapis lambung kapal untuk mencegah menempelnya organisme laut. Teritip, kerang, dan alga yang menempel bisa memperlambat laju kapal sekaligus merusak bagian bawahnya. Seiring perkembangan teknologi, cat anti-fouling modern mulai menggantikan lapisan tembaga murni. Meski bahan telah berubah, tradisi warna merah tetap dipertahankan, bukan hanya karena alasan historis, tapi juga sebagai tanda visual bahwa bagian tersebut berada di bawah garis air. Bahkan sekarang, beberapa kapal memilih warna lain seperti biru, hijau, atau hitam. Namun merah tetap menjadi ikon klasik dunia pelayaran.